Тәуелсіздік мерекесі, мықты болсын елімнің керегесі. Тату-тәтті боп халқымыз әрқашан, кетпесін туған жердің берекесі. Тәуелсіздік халқымыздың мақтанышы, тәуелсіздік еліміздің жаттанышы, тәуелсіздік ұлтымыздың азаттығы, тәуелсіздік жеріміздің ғажаптығы. Мықтың асқақ беделі, махаббат қайрат екеуде. Желтоқсан жадымызда жаралы күн, жастан жапа шеккен жаралы мұң. Еркінді деген менде елдігімді, емірі не аңсады саналығым. Тәуелсіздік еліміз, қуанамыз күнде біз, ата бабам қалдырған қазақтыңыз, батырымыз сенсеңіз. Тәуелсіздік еліміз, мәңгі жаса жеріңіз, тәуелсіздік жасаған аға әпкелеріміз. Тәуелсіздік бабаның да арманы осы еді ғой аңсаған тәуелсіздік таңдар бақ береді баршаға көк туымды қолыма бүгін беріп ұстадым түсті бақыт жолыма менің Қазақстаным жаныма қуат береді таласқа түссе жан мен ту жан емес маған керегі көк тудың желбіреген халқымыздың мақтанышы, тәуелсіздік еліміздің жаттанышы, тәуелсіздік ұлтымыздың азаттығы, тәуелсіздік жеріміздің ғажаптығы. Мықты болсын тәуелсіздік мерекесі, мықты болсын елімнің керегесі. Тату-тәтті боп халқымыз әрқашан кетпесін туған жердің берекесі. Көк тудың желбірегені, бақыттың елжірегені, қиырда қалған қазақтың көзінің мөлдірегені. Жан мен ту, жан емес маған керегі.